Johanna Kern. Schudnij szybko i naturalnie. Część pierwsza. Wprowadzenie. Witaj, jestem Johanna Kern. Przygotowałam to nagranie dla Ciebie, by pomóc Ci pozbyć się nadmiernych, niechcianych i niezdrowych kilogramów, które być może powstrzymują Cię od cieszenia się życiem i wpływają na Twoje samopoczucie. Prawdą jest, że wszystkie ciała są piękne, bez względu na ich kształt czy wiek. Tym niemniej czasami niepotrzebnie przybieramy na wadze, a dzieje się tak z różnych powodów. Do takich powodów należą choroby, chroniczny ból, depresja, stres, niezdrowy styl życia czy kompulsywne objadanie się. Przy czym wymieniłam tutaj tylko niektóre przyczyny przybierania na wadze. W pewnym momencie odkrywamy też, że łatwiej było przytyć niż schudnąć. To nagranie nie ma na celu informowania Cię o tym, co i tak już wiesz na temat diet czy ćwiczeń fizycznych. Jestem pewna, że masz już za sobą próby odchudzania i nie poszły one zgodnie z Twoimi oczekiwaniami lub zadziałały tylko na jakiś czas, a potem, wcześniej czy później, stara waga wróciła. Pewnie nie jest dla Ciebie nowością tak zwany efekt jojo, który pojawia się przy stosowaniu restrykcyjnych diet. Być może wiesz już także, że nadmierne, wyczerpujące ćwiczenia hamują pracę hormonów, co powoduje przybieranie na wadze więcej, niż się straciło podczas tych ćwiczeń. Takie nieudane próby są też przyczyną dodatkowego stresu, a co za tym idzie, oczywiście dalszego tycia. Przez wiele lat doradzania i pomagania ludziom w sprawach problemów zdrowotnych i emocjonalnych, duchowości, rodziny, związków, śmierci, życia i kariery, a także na podstawie własnego doświadczenia, przekonałam się, że nasze ciała są zdolne zmieniać swój kształt w sposób naturalny. Współczesna nauka wielokrotnie już to udowodniła. Badania nad wpływem myśli i emocji na nasze ciała były prowadzone przez dziesiątki lat przez różnych naukowców. Doprowadziło to do konkluzji, że nasz umysł może kontrolować nasze funkcje fizjologiczne, wpływając na nasze geny, zdrowie i DNA. W 2015 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii przyznano naukowcom Thomasowi Lindahl'owi, Paulowi Modrichowi i Azizowi Sancarowi za ich przełomowe prace na temat molekularnych mechanizmów procesów naprawy DNA. Naukowcy tzw. starej szkoły uważali, że nasze zdrowie i waga zależą od naszych genów i nic nie można na to poradzić. Jednak teraz nauka udowodniła, że możemy dokonywać zmian we własnych genach i w naturalny sposób kształtować i uzdrawiać swoje ciała od wewnątrz. Nikt nie zna Twojego ciała tak dobrze jak Ty i nikt nie ma takiego wpływu na Twoje ciało jak Ty, jeżeli chodzi o proces samoleczenia, naprawy DNA, dokonywania wewnętrznych zmian w Twoich genach i przestawiania tak zwanego punktu ustalonej wagi dla ciała, zakodowanego w Twoim mózgu poprzez Twoją podświadomość. Aby dokonać zmian, które pozwalają nam kształtować swoje ciała tak, jak chcemy, musimy sięgnąć daleko w głąb siebie. A to dlatego, że nasza podświadomość może przekreślić to, co świadomie myślimy o sobie i na temat swojego ciała. Jednak są na to sposoby. Od wieków wpływowi ludzie sukcesu używali narzędzi do programowania podświadomości, które przynosiły im nadzwyczajne wyniki. Otrzymałam przywilej
poznania mądrości starożytnych nauk, wyjaśniających naszą rzeczywistość tysiące lat temu, na długo przed tym, jak współczesna nauka zaczęła powoli odkrywać prawdy głoszone przez dawnych mistrzów. Starożytne nauki podarowały nam także proste i wysoce skuteczne narzędzia do tego, by przeprogramować swoją podświadomość i cieszyć się prawdziwie zdrowym, sprawnym i młodzieńczym ciałem. Pamiętaj, twoja podświadomość pracuje dla ciebie lub przeciwko tobie, ale zawsze pracuje, czy masz tego świadomość, czy nie. Istnieje powód, dla którego nie możesz zrzucić nadmiernych kilogramów lub nie możesz utrzymać niższej wagi po schudnięciu. Ten powód znajduje się gdzieś w twojej podświadomości i bez względu na to, co robisz, dopóki się z nim nie rozprawisz, twoje ciało będzie skazane na te dodatkowe kilogramy, na ten zbędny już teraz bagaż, który był ci kiedyś potrzebny, lecz obecnie nie ma już powodu, by dalej się go kurczowo trzymać. Być może są to twoje wewnętrzne przekonania na własny temat i na temat swojego ciała, albo lęki przed możliwą porażką lub sukcesem, przed tym, co nieznane, czy też przed byciem zranionym w związku lub niechęcią do przebywania pomiędzy ludźmi. Prawdopodobnie jesteś w stanie przypomnieć sobie własne słowa skierowane do siebie. Zrobię to, jak schudnę. Czy też przechodzę na dietę od przyszłego tygodnia, miesiąca, od poniedziałku i tym podobne. To właśnie oznaki twojego negatywnego, podświadomego zaprogramowania. Twoje wewnętrzne przekonania i lęki są powodem tego, że nie możesz pozbyć się dodatkowych kilogramów, które stały się twoją poduszką bezpieczeństwa. Obiecujesz sobie, że schudniesz, ale twoja waga chroni cię przed tym, czego się boisz lub czego próbujesz uniknąć. Można sobie z tym poradzić szybko i naturalnie. Jeśli zobowiążesz się przed sobą, że będziesz słuchać tego nagrania codziennie przez około 6 tygodni, wkrótce zobaczysz zmiany w kształcie swojego ciała i w swojej wadze. W kolejnych ścieżkach dźwiękowych tego nagrania umieściłam pewne wysoce skuteczne narzędzia starożytnych mistrzów, takie jak wiadomości i częstotliwości działające na podświadomość i szyszynkę, przekazy podprogowe pomagające pozbyć się podświadomych lęków i przeprogramować podświadomość na utratę wagi i dobre samopoczucie, a także tak zwane częstotliwości solfeżowe, które wykorzystywane są w leczeniu dźwiękiem od tysięcy lat, począwszy od śpiewu alikwotowego z Azji Środkowej poprzez tybetańskie leczenie dźwiękiem, a skończywszy na chorale gregoriańskim. Ścieżka numer 2 zawiera częstotliwości solfeżowe na poziomie 396 Hz, pozwalające stopić negatywne myślenia, negatywne emocje, ewentualne poczucie winy i destrukcyjne wzorce zachowań. W połączeniu z przekazami i częstotliwościami wpływającymi na podświadomość i szyszynkę pomogą ci poradzić sobie ze źródłem twojej niezdrowej nadwagi. Ścieżka numer 3 zawiera częstotliwości solfeżowe na poziomie 528 Hz w połączeniu z przekazami podprogowymi ukierunkowanymi na utratę wagi oraz z kojącymi odgłosami fal morskich. Ma to na celu spowodowanie zmian w twoich genach, naprawę twojego DNA i pozwolenie twojemu ciału na powrót do jego naturalnego stanu, jakim jest zdrowie i odpowiednia waga. Przekazy podprogowe zawarte w nagraniu znajdują się także w książeczce dołączonej do tej płyty. Nadają się też znakomicie do stosowania ich jako codzienne afirmacje.
Słuchaj tego nagrania każdego wieczoru przed zaśnięciem, leżąc już w łóżku lub wcześnie rano, przed wstaniem z łóżka. To nie ma znaczenia, jeśli zaśniesz. Kiedy jesteśmy w głębokiej relaksacji lub śpimy, nasza podświadomość przeprogramowuje się jeszcze łatwiej. W kolejnych dniach możesz pominąć wprowadzenie. Zwróć uwagę, że to nagranie nie ma zastępować leczenia medycznego. Może jednak stanowić wartościowy dodatek do leczenia zaleconego przez lekarza. Nie należy słuchać tego nagrania podczas prowadzenia pojazdów, obsługi sprzętów lub wykonywania jakiejkolwiek innej czynności, która wymaga koncentracji, gdyż to nagranie wprowadza w stan głębokiej relaksacji, by pomóc przeprogramować podświadomość. Najlepiej zrelaksuj się i pozwól, by wszystko działo się tak, jak ma się dziać.